Mabini anesixhenxe ivesi yamashumi mane anesithandathu. Siqale phaya kulaa vesi yamashumi mane anesihlanu sime ngale vesi yamashumi mane anesithandathu. Efundeka ngolu hlobo, uthe ke ethabathele kwilixa lesithandathu kwade kwasa kwilixa lesithoba. Wayehla ubumnyama phezu kwawo wonke umhlaba. Ke kaloku malunga nelixa lesithoba wadanduluka uYesu ngezwi elikhulu esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Oko ukuthi, Thixo wam, undishiya ngani na? Kuthiwa ke bantakwethu, ngelo xesha unyana kaThixo angathi ndiyambona kulo mnqamlezo axhonywa kuyo bantakwethu, wadanduluka ngezwi elikhulu, esithi, Eli, Eli, lama sabakthani. Thixo wam, undishiya ngani na? Zihlobo zakwaThixo, uthulabalisa ngeli xesha bantakwethu umfo kaThixo wabona kakuhle into yokuba funeka kuchazile ukuzavakala bantakwethu, uthi nomntu endinguye ndakufikelwa yimbandezelo bantakwethu, nditsho ngezwi elikhulu ngokuba kaloku ndifuna uncedo, into yokuba mandincedeke yoloo nto umfo kaThixo ethi wayadanduluka ngelizwi lakhe lalikhulu, esitsho bantakwethu, esithi, Heloyi, lama sabakthani. Thixo wam, undishiya ngani na? Zihlobo zakwaThixo. Uthi ke ngeli xesha yakusondela imbandezelo, funeka wazi into yokuba ngelo xesha yakusondela imbandezelo uchaza banina, ngoba bantakwethu yakusondela imbandezelo abantu abaninzi bayawulahla umnqamlezo. Wathi andinawumelana nale into mna, bendingazi into yoba kushushu kangaka, kodwa ke umfo kaThixo yena usifundisile into yokuba yakusondela imbandezelo masikhwaze, sibe ngathi siyenyuka. Mamela ke ubungqina bale nto. Uthi umfo kaDavide bantakwethu phaya kwisahluko sama-22 wawaphinda la mazwi umfo kaDavide ubonisa into yokuba nyhani xa usembandezelweni funeka wazi into yoba ukhwaza banina. Uye waphinda la mazwi, Thixo wam, undishiya ngani na? Uthi ke ngoku xa usehla kumqola weshumi athi musa uba kude nam, ngoba isondele imbandezelo, akukho mncedi. Kwala maxesha njalo ebomini ubona into yokuba xa usembandezelweni abantu bayakushiya ube wedwa, kodwa funeka wazi into yoba wakuba sembandezelweni uchaza bani. Uthi andinakho mncedi, mnyake umncedi okhoyo, nguYesu Kristu. Inkosi mayisikelele la mazwi ngokudibisa phakathi.